dor lage. Zor dile zendilla fútho. Cúdu fút né, zor óile miçi báñgiyóre. Añárar górot ki hálot, gelde bosóror hotá monot nái? Zóror cómot kempór hoduggún gór hóraf óigil, Muktar dada dadir dini zonor théng báñgi gilgói. Mazi bodda, asmanor hárot tó bála no lar. Ó, híyan tó dekír, ailla óite óiye. Añára koum ókkole ehóno hítara gór thík no goré. E cómot zór adde tuáno. Aññí híyanolla aiccí de tuáñr hañsé. Beggúnore tó hotá ín zana foribó. Ar hoto dhíkka gorí hoiyúm hoó sai? Eto dhilla gorí hoóir, bolontiyar bái ókkole mailliyaré hoór, mogor boóut zone hotá nohúner. Foóila tó góror sal dori diyóre, miçi diyóre bañdónnan zorurot. Góror bútor miçi diyóre usól gorónnan zorurot. Goto bosór zóror din aibár age híin hítararé hoówa giíl. E cómot zór tuan ói, biyaggúnore hoówa foribó. Eén cómot aró bicí úñciyar óibolla. Tuáne sal urai loizagói, haindá báñgi maincór lussán ó. Goto bosór tuáñr cót añára zorurot ola mombatti, sóoloi, fúana hána ar dorhari hagosgún uggúa felasthikor hóillar mazé rakíte hoóilam. Tuáñr forottí híyan beggúnottú bicí hazor laiggíl. Ebaró híyan beggúnoré monot gorá diya foribó. Híin biyakkín dorhari hotá. Zuún hámel maa asé, hítarattú e cómot húciyar táa foribó. Boóut zon áñçi nofaré dé héndilla burá manúic ó asé. Ítarar hotá foóra gile noóibo. Biyaggúnoré hotá híin abaró monot gorá diya foribó. Añár mone hoódde, CIC sáfor fúañti uggúa mitíng gorón dorhar. Ítara ki hoói fúni, toi baade biyaggúnor fúañre hotá hoiyúm. Tuáñradde zóror cót zaráttu redhiyó asé, ítararé góna góna redhiyó fúnibar hotá hoówa foribó. Zór boiyaror hóbor age lóti fúniyóre húciyar táa foribó. Assalamu alaikum. Beggúnoré priti o cubeccha zanai cúru gorór community radio. Zai, mitíngor hotágan buzái ai. Bolokor hoggúa matáola manúic loiyaré hoggúa dol bana foribó. Kembót biyaggúnoré zoruri hotágin foóñsai diya foribó.